Cas di Cultura ta un plataforma di cultura, di arte y cultura na Aruba. E ta nos unico teatro nacional y e ta hopi importante pa Paracleto awe na e celebracion di 65 aña di existencia. E ta un di nos partnersnan strategico pa locual cu ta arte y cultura na Aruba y nos tin diferente obranan cu nos ta sostene cu cu e huur di e sala, por ehempel, pa asina arte worde treci mas cerca di tanto muchanan di scol como e publico en general. E ta nos nos cas di teatro aki na Aruba y nos ta hopi contento cu awe nos por celebra e 65 aña di existencia. Cas di Cultura den su mes relativamente a keda mesun cos. Mi ta corda prome comedia cu mi a yega haci tabata e musical di Wardirikiri. Esei ta un di esunnan obra grandi ku mi a hasi tempu ei mi tabata tin 20 aña. Dus esei ta esun mas yòn ku mi a kuminsá e tempu ei ku un obra grandi anto. Dus p'esei ta algu ku mi no por lubidá for e tempu ei te awor aki. Ta Casa Cultura mi ta bin ku tur mi obranan i tur loke mi por. Awe nos ta celebrando e 65 aña aniversario di nos Cas di Cultura, nos icono nacional di arte y cultura ya caba pa tanto aña den e curason di nos pueblo, di bardad bardad. Nos a dicidi como team completo pa diseña un event, un anochi eigenlijk cu ta full diferente cu normal un show. Tur hende awe a haña e chance pa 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 sinti con ta pa ta riba escenario. Ta ta tin un un gang unda bo por wak imagennan di antes, esei ta representa e e e pasado. Meimei nos ta ta tin dos artista hoben, Kyle Winklaar i Rayanne Ras, ku tabata hasi un medley tantu di cancionnan di Aruba i cancionnan internacional ku nos tur konosé, pasobra músika ta e lenguahe universal ku ta bo sa uni nos tur. Y por ultimo, den e ultimo gang cu nos a crea, nos a crea eigenlijk un laberinto, bo por bisa chikito. Bo ta haya full e reflexionnan di spielnan y un bunita poesia di Rosabel Illes cu ta pone nos refleha tocante ken nos ta, con fluido nos cultura ta y con un dia nos sa bon ken nos ta, pero por wel y ta cu mañan nos no sa bon ken nos ta, ke men nos a usa e anochi pa reflehá i nos tin den Exposaal un eksposishon di nos pasado kon Stichting Schouwburg a wòrdu lantá na 1956 eigenlijk i despues tambe un un panel di posternan tambe di yen di tipo di evento ku ta ta kinan. Un par di panel interactivo tambe y verder nos ta tin nush cu ta pone ambiente den nos foyer pa echt e ta un celebracion y no stijf tampoco. Y Gobernador tambe a honra nos cu su presencia y naturalmente nos Minister di Cultura Señora Xiomara Maduro.